Fulkumari dia formal ang tini video makaika ang joto no Khwnarikha nam sunggo chaimar nam sunggo je social media o je nugui tongmani ang abun tu kok sanai ang Tangwi gubun borok bai phaina nangkha ang tai mohe mangkha ang joton sanai ang chunili nogo santi maya ni bising tino ang gubun borok bai phaina nangkha tangai ang santi maya gori phanai nai santi maya homni no nogni re khlai jago bar tur hunjago mohe bari nani no khotani no chunili buma bukhacho ano bunani kudio duga rokla theriwo chunila jora kun ko thase saya bihik besano tamhi ambo kuno bona naya bihik besano kun kiar khaya tomo hanya bonibo ano ase khoti bodi bor chunili bukhachong ano nogni re khlai tongo duga la thire tongo bunani kudiwo chunila buru kun kom thase saya ang gorib sangmani bai ganang nogo hamjuk sobene ang asmo osanti engkha asma satuk jakha ang hanbagi santi mayang kubun borok bai phaikya ano tabu phana santi ke toninani risidi ano tabu tanai tukdi ang kaham no tongo ano osanti takaisidi ang norong no khungo santi ke matorin bodala ang orphan tongkhisinai norok gorib sanai nai ano sangnaya haya gorib sanongmani bai ano je khupai no sawo angase honi barote ektawo ang nogni re khlai jawi tongo sunil kok thase saya ang kono besai ni Sawui bo tamla mangaja bing bagi kok thase sama kare besai besan aprenggang ke bo buma phasa mangang jabo buma phasa mangde kini nang jago boroni besai mangkha bahai ke besai hinka nor bahai ke besai hini man thaiga haro sajago chunili buma phasa bai nogni re khlai jago hoti bol hoti barata ekta rekhlai jago angano khunga bahai ke santi manai besai nai borok bo bihing bai bo phisa saya je khub phaino hunjago gori phunene angano khunga bahai santi manai sama nangma jaga bo khonderi jago buma phasang bai salni tin bela le mai shawo ekta ga kamai khlai me aro hunjago chunili buma phasang bai joto jaga no khontai gorib no nakhe gorib khawro hunjago ang bai shikang ro huno busila no kubun borok bai nai kai ni hino ganang sai nai hare huno gang arba ke bakha bathangwai ang kering mani bai asik ke satuk jakha tai ano bunan kudi unai salsa an bakara nokhori thangkha chunili bu phana nokhori thangkha nogni mohai bure an nokhung nokhaya sa ang tai nogo phai an nai honi barate ekta nokhori thangkha
Thangkha biang Nokhorwi asuk khoti boro bartek tau ang sam no thang thunai serai ganang ang anu khungo tongkhang ke se chunili bu pha tai no ki phile bu haru hino jang tai ji no phai kya ani ma ba bu no ba phai kya ani ma ba bu no ba aku hidin tongkha aku hidin tong ma ya golo chunil kono ko thase saoya behek Bwsa masa jama tongkha bu ba hai tong kun khan singya tao cái tao em biết Bwsa như này chụp tao cái tao này chụp ta này chụp đi tại biết Bwsa nó kia khai mà cười đi tao cái tao này chụp ta này chụp bị anh đi nó không có tông mà liền bao cái nữa anh cũng bỏ quay phải kia anh làm một cái vấn đề kia bên thứ anh thành thì cái tổn năng đi tại anh mà bảo xong bên những thằng cảnh kia bảo Bwsa nó có sao lệ thằng nào muốn nghe tông bảo anh mà bảo xong bên cái kia bảo mà không mấy à xin cho có sao vậy bảo cô có sao vậy gọi đi phân này cái sao cái tầm muốn khác sao cái ani mano no garib log bai kai nai chaliya garib Bwsa ro hai ro khano karma dukh nam dakha ang jago jami re phame ro khano haro hancho rang Bwsa ro tu me hancho gan ma babu chong huran chimni no Bwsa nó hone Thangwi là chỉ ra cái Thangwi bộ quân sẽ mà không thì sẽ có sợ lẽ quân này ăn các bạn Thangwi ăn mà bảo Bwsa cái anh bảo hai cái nó có cái nó thích am chunil jom lo chanti maya bising pingal kubun ko ke phage baro ganang nai kani hino basala no amai sukang nai no kai chung ta tabu tai gori borong na chuna na tanai to de gori borong ang Bwsa o chanti o tong chabu chai manai chabu no chabu ta mang tong ke o chai me ya ang chu o chanti ke ma tong ka ma se manai ya ro ke ma tong ka song ma ya ro ang burung ke bo ano ke mo te mai jari ya ano ha ke ro to ni wo gori bang mani mai asigang satu jangan angkat agi serai asai purun nusim ni no ano sandi kalai mani chunili bumam khaso apun jimni ano sandi kalai nang mani serai asai purun ramko sapano re me ya dine apun jimni no ano sadongan nang mani apun hano ani serai এক মাস 10 দিন খা apuro ano no kawa so pinay kutu tongo chunili bupha mohai gori boro rongo manai angliya haingliya hanai apuro ano ang
ang asyugo saja balik dong aparo ang joton mutu dong saja balik dong anu kutugo bari bwsa namanya pasong orang repai meya ada kuno apuro asyung saja Thangkha ang apur pan mau kamu sih kita masuk asal hati hendak saja itu mesti Bwsa member ko pasa saya bihima kira kaya ang 참나 시동나야로 안 앞으로는 집니노 거리 Bwsa 니 차동장로 난가 안 앞으로는 집니노 너 하이카이야 안 저던 자는 무슨 거 사본 너고 섭다만 아버도 재미야 또 그냥 만져만 이거 하는 사가 안 오게 보다 나 쪽에 안 산지겐 돈데 ang besyuka ganang bersama kanino kaji ang to gorib Bwsa tanah 쪽에 ang asam salam sungguh jotonan sawa ang mahayangnya kubun borok bai phayan angka chanti mayang man bisingte anu ke buta naituk side ang kam tongo je kes rena nihne je kes ma longa ba jotona kipilna de anu tabuk sandi ke tonan de ang norong no khungo sandi ke man to yan ba ga ang nokhori phaikya anu tabuk ta naituk ge ani lamo ke buta ke bengdi ang asam sanam sungo lokoram